¿Qué onda, gente de YouTube? ¿Qué onda, gente de YouTube? Son Billy con un nuevo video para el canal. Esto es sobre pues el nuevo juego que es Bridge de Construction. Ya sabía que me dirán, pero porque ya no había subido video por una causa que no les quiero decir, pero es una causa. Se llama Bridge Construction Playground. Es un juego muy padre, se los recomiendo. En la descripción les voy a dejar la página donde lo descargué. Déjenme un poco. Es que tengo ahorita audífonos y me quiero dañar. Entonces pues, aquí está. Y le damos a partida nueva. Borrarlos, ya no había jugado, quién sé por qué. Y le damos a jugar, ok. Y vamos al tutorial. Constructor. Empecemos. El juego pues, lo vi en una página. Ahí está. Pero se va a caer, ¿no? Se cayó. Miren, aquí arriba dice de cuánto tenemos. Cuánto tenemos que poner. O sea, cuánta madera tenemos que usar, porque la de arriba será la única madera que tenemos. Como ahorita tenemos 150 y he usado 2. Y ahí está. Y ahí está. Vamos. Ahí está mejor así. Y pues si les está gustando el juego, pues para mí está muy padre. Próximo, vámonos a lo próximo. Construir, ahora sí, ya no quiero el tutorial. Ahora intente construir un puente yo solo. Consejo, los triángulos son muy estables. Sí. Ahora sí. Hacemos esto por acá, esto por acá. Ay, qué grande me salió este. Creo que es un puente un poco deforme, pero funcionará. Ahora sí, empecemos. Nuestro puente está muy hermoso, ¿no? Vamos con a ver si no se cae. Muy bien, nos cayó entonces. No se cae, nada. Próximo me vale. Entonces, vamos a ver. Después también se pueden refrescar por debajo. O sea, esta cosa. Ahora tengo que hacer este puente así. Pero tenemos que hacer esto así. Esto sí, yo voy a poner eso por acá. Esto sí. No, esto no, así no. Hasta el punto. Vamos a ver si funciona. Se cayó, pero sí va a funcionar, ¿no? Con que sí pase está muy bien. Yo solo quiero que pase. Está muy bien. Está muy bien. Vamos a subir un poquito el volumen. Ahora vamos. Voy a soltar unas partidas ya en el siguiente video. A lo mejor lo juegue. ¿Esto qué es? Ahora la madera.
A ver. Ah, sí, está bien. Ahí va. Va a ser un poco deforme el puente, pero así. Y se fue a la mierda. Y los autos siguen. Los autos siguen. Mira. Y aún sigue esta cosa. Lo hacemos otra vez. Ahora sí, vamos a ver si no se cae el puente. Y se cae. A ver, tengo que ver. Y ahí está. Vamos por favor. Ahí está. Ahí está. Y bueno, espero que les haya gustado el video. Si les gustó el video, me pueden dar un like, un comentario favorito. Y nos vemos hasta la próxima. Adiós.